Okurut ŋesi ebala ebe apugan nako Uganda ŋesi da abu itolom aiwadikao naka esisiak kere. Koela akoronakini kesi nabai lu da epatanara apugan aitosom kanuka planning arai learner identification numbers. Konye do nu aiturur nu epol auriak no Bukedea kesi da alimor ebe epote lokonyata aicorakineta nu ibore da naka ofisi kopukana mam da ejaas keda reports lu mam ejoka. Aisialamikin apugan nabu eyau aiwadikao na idwe. Konye kopakona ijaa keda ainiŋosit na epol noi na aanyun bon ebe idwe lu iwadikaunitai okaru je ekoto kesi aanyun ebe itutubo atukot na etupakini arai ebe eboŋokinete arai ebe ejulara. So erai imwalimun nu ipu stuck anu adumun learner identification numbers. Apoleke ebe eutai si program ŋon da ejai apugan kede deadline lo ekotai aitugoun ti activity ŋin. Kopekwana ibore ŋin emina affecting ekosi budget o financial year lo. Konye ipedo so aswam ejok ebuni apugan aanyun ebe district lo Bukedea ipedo aiwadik idwe emasinei ejaas toma do planning au da itupitete naba idwe. Euriak kulepek mam epolokinitos. Naarai karai ko aurian le erai etwan le kokurana tine penyouni kok ogeara aurian da aikoikin aibwapakin atipet sudete soda aswam nukosi nebeit soda aswam atipet. Tored Mas Edward Emurono kobala ebe auriak ikulepek kesi da eraasi ituŋa lu da atipak epote aimonyo ŋaren kare ewolios akiro nuka ikoku kotoma osomero. Abu apugan keda iprograms nu ekitikita orucakina keda asioman na sodit nesi ŋin na ewotor aiwadik idwe. So elipit eoŋ auriak oyaŋas initiative lo aanyun ebe iwadikaete kesi kece idwe o registration ale ejai lo odumut idwe LIN numbers naarai erai ibore ni iŋarakini kesi oŋaren kere. Adi konye na auriak ikulepek lu da elimitai kesi da agiroto da apegakis ebe emamei ibore ne ilokointos. Idwe mam elimokitos ibore, naarai just etest, elimokitos idwe ebe ekoni nyoni, ekoni ikapun lu etest. Elemuni ikapuno, eŋatata kesi. Elosete kesi aikore, mam elimokitos ace akiro kere nu osomero. Alimototor eoŋ idwe kote LIN number. Konye abu eoŋ alimok idwe ŋun. Ejai ibore nene. Abu ibore kane. Ere idwe ikulepek ilokonyete aŋar ID, naarai eoŋ epukolak aswam ace ŋin. Aen ejai ID ore, eoŋ oyaŋas ID, ejakut ejok, ejai photocopy da nen arai municipality aitiŋ original. Oyaŋas ephotocopy, ejai LIN number nepe. Sete eoŋ bala ejo nepe ejai auriak. Abu eoŋ etapalikin. Do napa kopani ejac abunyak idwe ekoto inyoni, LIN number ŋun. Amonte eoŋ report lo aiwadikao na idwe. Erai ibore ni, erai challenging noi. Naarai ice idwe epone olimoi na ayaun identity cards, kopana elap ice ibore, mam idwe eyaut identity cards isomeroi. Ani akoto ti program lo to involve the local leaders. David Rai Opus, TV East, ko Bukedea District.